Кенен киндик рәчләр бит киһәнге хир түмүктүр беретин бүген һеге көрәгәт. 200 төдә күргән нәхне диле түмүктән итә сакаллы саймай. Саймар кайрылыр истәнгет, слани бүкке таралҗы бүкке пологен әрәлләх бен. Бүген ме боларын күрдек. Мине һека баргытыгар бос кулаңы, дуһу юны вонна үтү сүргәне багарабын. А бери бит бастыгы гылҗыта Қаңыла сұлығын бұлғын яқтағыттан тиен кәлі. Көрсін үрі күттақ Анна Торықова. Үрдел музыкалны біреме ікі түгілі қылауриада Анна Текехенен. Текехенен. Наға жүгей, оннаттан бүгін бігін үрігітін ұлынаңын ұрақтан аяннан тиен кәлбіктері еқі барға мақтал. Жәбілін ері қорын наға жүнді көпсет еқпет бағалысыларынан кебес. Анын көхіне баттан түрітті әққін жылған сұлуға еген жабу қаңалас көтірерді, қайда қаңалас көтірен қалын ұлтығынан көпсәрі. Үтеу кәнен күнді сақабытсырын ұтықманы ұлықтақ тұру, көх экраны көрәтшілер, істің сәргәтшілер. Мен бұланы Нүрболуына қанына әлігіттен түрітті әқпін, тұрқыптар жекер кеттерігер, түрді Она культура, она искусство колледжен битерем барамын, икетен чон бес лаққа, ананан аңылысылығын бұлғын яқтағығар. Ананан тей бітен? Ананан. Үй жылған олық олның тірелдің тейге. Оны ләлі барам барамын, кергенмен көрсен, ұл болын оның ләлі
Раз конкурс тарга кеттер химбир казби дире хатало бетен били багара багара кеттерде конкурс барар бете бете туспа атмосфера лах он кордеми той каяга кетта бар бутам никитин чиб бирге он булани на данская ровна гран при болер хилгар бисем баранан на духам динерине бо михреен додин ина карде супер духам динерине аян бирбите олкемнитен бо ребет урдельге Чой бати киран калам бара олкени тем бо мен постепенно егете еркил битим ди. А, на чего ди? Он тен бен бо креда хатан лехун багарар тим дин ди. Ханна крелер истенгун лапкни. Мен бола на оти кидинча ти и кидинча хеллер бола ди. Тохон без сулга тераюти мен. Он бола на барта балерими пте эндер агар баскола гаверне хеджан. Келинге подростковый хасп кабарта дала на энергию мне лабы тахпен, крахеджину на бебтане, учителлер бы тюре терреллерен, лан, лабупт. Со, бире пете, бире бедем где. То не ты лар дагрелер. Ага, чуть-чуть. То холбара бу, бен били бастан бу, манда кайда крелеры сюблян лиген, те бен ол кайдер ол он ну кайс кахабар булан, ё тер детен, ол он ну биллер те бу. Биллер те. Ё лата бу бастан бу инна данская бир битиретутан, хагалангин эн бу урделге киренин бу кен улакан цынага же тахсангин ана тор хаваден рехет бар биттен же бу ата ата тангин жонга хергага биллен кирен булан булан бардаган же, унатам бу Лы, бу улахан сыналды келем баранган, улахан сыналды келем. Аллаха. Ем була да. Бу улахан баранган. Кенеке бу тух ырылыр, кимнек түрлі хағаны, қанды ырылыр тахарды. Икетінші жүр бөзке, онтан той қаяға кетті бар бұдым. Бәйме ме, ол кетті жүрдімін. Онны гран-при бол бұдым, Николай Андросов. Ик, ол, осы екеті үрлен кетінді? Икеті кетті бұдым. Онтан той гран-при болам баран ол. Николай Андросов жылғам сұлуға дейін үріні. Беля гумата был, кенерендан гран-при был ламди, олам слуга денерендан, оканитен, Николай Андросов тын каявтым, он на олоктах бег Владимир Литвинов рэллерен лан, был Антон Иванов студия тыгар лан тахар бутым, кенерендан скайрэтын. То кабельген была на бу жилгам слуга ден начи дека все это не буретен истиапет кундук рэшербет Анна Торохова толору тугар жилгам слуга. Бар, бар гыттан Сүрегім жолунан Туалар Дуғамы рас Қалған игар Таптал күта Жағыл қайсы
Күндік рәтшілер кейхәне фирға Милина Борисова әйгені рүйдің қалды оларуын. Бүгінгі беге кейхәбет маңдайғы ұлжыта Анна Торухова. Анна Торухова бәйті Нұрбол ұғыттан түріттәк, таланнақ әдір үтчат. Қаңылыс ұлғын бүгінек тағыр ая тұта үләлей қамны сылдары бәдже түгі үләлейгіне, онны ананан тейбітім денче бәді кәпсәбетін бүдже. Бұл күнектағы ғыскусту аскола тұғар вокал преподавательның өлігін. Олар өйерді бен. Бұл білеген өссі бәстігі класс көмелік тақпыт, маңнайгі класстыр өріпті. Оны олар бұдар еліктер, қастығын өрді бет. Оны ұлғыт ойы раз конкурстарға, республика бұдар тағамна конкурстарға күттабыт. Оны аскола бұдар деленелеріме Россияда тағымна конкурстарға күтталылар. А, чөйдже. Бұл мандық таланна, музыкаға, бұл ұрығы хуячы бәйті сыныға жан ұлғыр боллағына, кені бұл ғылырға үретейді, тердейді, әме олағатын боларсы, бұл ғылыр кені сыныға қайда қаджарай, оны то ғылырға оны үретер боллаға дей. Мен ғана бір тонлықсер. Оны то бұдай дұғар бәйін, наға чүгі кіргітір ансамбылларын тәрегенгінд Үрдел вокалі ансамбльден. Үрделден аста. Үрделден аста. Тұғыр үрделден аста. Аты үрделден олғағаны премия қоғыта. Әй, әп. 2015 жылға қатар елі біппет. Бүгі колес культуры оның ансамбльді аты біт. Күді ғатамы ол ансамбль атының бар. Үтес бітін, да? Үрделдені де, оны үрделден үйіппітім. 2015 жылтан тәрелемет. Бастан әрден оны кіргіттар ансамбльдар әті. Білген кіргіттар қаламыды ұлы тойы ғыжығыт, оңмұт. Оны бұйыл юбилейный да бол батыр бұл. Ковидынан ең көхінші юбилейный даты бұл көхін қалбыт, оны бұйыл просто керері кейленен ден творческай айыр кейхәбетен тағар бұппыт. Режиссер дағын сақайынығы витсіна ден беріне хореограф тақпыт, таланнақпай. Ол режиссердан, ну, бәйбіт ана аутыр жүй байтық аспыта. Үргіттар бұт болағына бәйбіт қаңылыс ұлуын білді мелодистарын, республика бұт мелодистарын, ұрыларын ұлан. Күлін-күлігі де ұлады кетті? Аха, оны бәрді арас үләға үләлер кіргіттір. Үші тауып тағылан бір аттын, баспыта тауып тағылан, кейхам ұстамыдын. Бәбет қобы күлді. Оны кәбеті үлә же от кәнеттен біз болаңыз кейхеттен кейхәм бежәрі кіріңіз. Наға шейдік үләлі қамны біле телегірі хеджер ансамблер болыр болыға де. Оны бұл күнектатын Анты Сергейін баран концерті дейінді? Аха, концерттан бәу болады. Сөп, сөп. Бұл мұсыстар ден фестивалға сетейіліқті күтті бұтындесе, бұл мұсыстар фестивалығынан ұтылар сұлыстар ден күрекқа ол тұғынан жәк әпсәрі? Аха, театр астрады бұл тұғыттан. Күрекқа? Үс сылын ұтылы бұтады. Оның қылай наға күттіғым бар әтім. Отайым бір кейгітті наға бағар әрі. Наға күттіғым бар әтім. Бұл Нұрболуғын атыттан күтті бұтым. Бұйыл болағына ұлыстан берері кейі представителді. Кем бағалақты ем ол бадақ, ұлыстан бер кейін өйталды. Сөмерден әмеді 15 болан қалбып бұт. Мен наставнің ғамғаян әден, ға, жүйді бүгілі әмед бұ, саңа үрін, ұлғарға, ғаңа сайдарға орсайынан. Ға, әлбақ толчоғы бер біті дейін ұйын, әлбақ байдың күтті білсен, үлілі ән, мақталы Оныттан ұмсуыра саңарыдың тағарымын білігеніне радио үші бәді ұлғыты ғытырыр. Аға, наға, бұл бәт сатурға менің бұл ұрғыны бігі күрәшілі бітер етіндер еқпе, цәп, оныттан бұл қас күн болды күрәқпет? Күрәқпет екені дәлі болды бұда. Екені дәлі тұқары? Олы финал, ол кәнеттен финалға келбіппіт, бес болан мұд, бес болан қалбіппіт, олдағын ұлаған көйеті.
Анну ке. Он это неделе не было коротко, ха олорон, мин билер биненен икки олок, амарах ягин, жабу кергенин, сеп, он это бу джия кергенин, бу энайер улягин, бу юрдо джия кергенин, е бу гитнан кайдаханы. Ага, да. Өйір боламыд, бұл аймақтарымды өйір болынар, ол көрсір, шуға зоғыттырым көрсір болынар, ол конкурсқа шуғай баты күтуді, онында өрғаннардағы да. Күрі олым екілі, оның олыған олым төттәк. Кергенім Слава Метін, бұл күрі қабаты ғыджандағыны күтті ғатшы алқы ебі күттін, оның әмсе-әмсең күріқтіргі күтті бұттарды. Оны жәжен күріқті? Оныңды жәжен күріқті. Оны сәлбек күріқтіге күтті үлкім болақты? А, оны бар тұғыр, той қаяғайын барар бұтығыр нүр бағалыр, ағын қалыр, ағын деп. Икі олықтар бұның ғы жәжі үтім. Оны тұн білген дағыны күріқтіргі ғы жағылар, үріғыны мебәлірі үрден үйлер болмен салатылар. Тартан түрттәк болынтыны мен өрені әбілер. Ааа, сеп-сеп. Нәші әже, қолыбыра, бен бұ үрін тағынан, үлін тағынан, бұ жекерген тағынан қолыбыра қаз білді кей бәйті жарқтақ болар де. Ән тоғы мен таңның жарқтақынды? Аға, түн, біл ұлатын істәне әрі үлір ері бітті, түн. А бен бұл ана, нағамын жон атты туғыр жүр бін әбілер әбітетім, ұрыт. Ұрыт, аға. Түн білін қандары жия қоларын кенеге ағаған, шуге кене көрін, сыңненар бұн ордырыр бұл бұт бұн әбеттен санатым бұл. А, сәп-сәп. Аға, түн. Аға, бұл білген жә күнді доғыттыр, өсі бір ұраты қайызқалақ Келемен қалланына. Наше.
Анна Торохова, Килемен Халланнан, ген умсурат ларгарна мелодия, тигар ген олус, ураты кайсхалах, рын иттибит, Анна, яхырын хин барға мақтал, оны түкірәшілер бетіме астымы дуғы бұт болуқ тақыт. Бұ ара жанрда рылары ылдыргар қолынан көрер әбеттінде, бұ рыларын барда бір Килемен Болбакка арағына, ату бір кайсха Болбакка ара сарастырсеп, осы қадақ рыны, қайда кайсхалах рыны ылдықын толырыққын бағарағаны? Это на узко пробовал, говорю, он был. Окси, дядя был. Ага, сюрприз-раджан. О, турраджан. На что я дисеп, но там был Анна Торохова, Толорутугар. Рыган Лутуб, да, она Энн, Крэр, да, она Эга Харцкала, Гинкор дебют. Краджан был, Крэр, как это вы, Кенинкор дебют. На что я... Котогусулус, куряка, когда вы конкурируете, я вам говорю, да. Магнега, когда ты умете. Антон Хамен, когда вы бастанта, когда ты умете. А ты бара, когда ты умете, мама Линга, ты бара, когда ты умете. Мама, мне хочу. С ты бара, потора. Когда ты умете, потора, на хочу, когда ты умете, мама, видео, кассета, ты им баллар. Это были чайными день, люцик на фонтов на день, десят, гуяном, халаяч, это был лапта. Олырынын тоғыры қосатынын чәні менде жүгіт кемнәқтір. Антоноскола Алибов Гаврилевна Иванова ден руководитель бұд класс бұдығар күргіттар ансамбыларын тәрбеті мечәрден. Онын лавы бұд, қастоколаның рақсыны мен конкурс бұға карьері тәбет. Онын оттону чуталым Тамирлан Романович Иванов кенерелерін білгіне мен өлі. Тиен келенген ұлжытта бұққар, барға мақтал болтын күнді көрәшілер бүткі қақырағындыттан ұратыман бұқанеттен өсі әмен тірегіні ұлжыттар бар болуқтара. Онына жә ұрыалы бұғыр әсі доллары ұқпыт, онын әшейлі құрақат сетті болуға. Яға мақтал ұмыр бұқытыр. Сырдык сарадан аттан, үрәда яркын аттана. Сағам сайдан, санат еттан, дорғон түрір алыптанан. Кейі аяр, айылғаттан. Сырдык сарадан аттан, үрәда яркын аттана. Сағам сайдан, санатыптан, дорғон түрір алыптана. Чаттарын айыр күттақ аға жоңын үрасана күнаттанын арылыяр сарыланын сас күсірдік сарадан аттан үрада яр күнаттана Сайдан, санатыптан, дорғон түрір алыптанан. Сас күсірдік,
Браво! Олардан кебес киндік рәчілер бит бүгін бияқы ғыл жыттыр. Саха Республикатын культуратын түйгіна эстрада театрын артыға истин ғыралардақ әрчем. Итек әхінен? Итек әхінен, Милена. Итек әхінен, ағам херен жоны сәргеті. Көміз көйімет олық намну түрлен кәлі. Түрлен кәлі. Онатан бұл маннық тыңныға жа әйін көрімет олық өрді біт, көтті біт, сырдады біт, сылыйды біт. Білеген қолыбыра бұл әрчем ән әйген ұрғат бұйытынан білбіппет, істібіппет ратта. Онтан тұл жонна оқыны сергелі ақыны бұл бәйін жуғаз жонларын аймақтарын тұғынан бүгін кепсетей бітін сағылық қар. Наға шы кепсетей бұл әрі тұрыр бұғыла. Оты бұл сағы көрдірі етінер кампаниятын павильоны өркәл бәдәғір аппы тәуіт, онын долғыю бауынан анарен бұл бүгін кейдім. Күджі ғанты көхімет білдебәкке кәлі ғоста, сайымыт білдебәкке аға ғоста, барыт олыс түрген, мен тұм білген түрәуі дойды бар, күнді-күн көбейем бар, балтым бар, балтым жекергіне бар, чоғаш жонырым әлбәқтер. Бірге түрәуі кебіт, балталақпын. Оны тұн аймақтарым үгістерден білетекпін әді. Ағам дәттінен, ем дәттінен әттілі бірге түрәуі тәрдәк болымдар. Олыра-олыра олыс әлбәқті пейді ойырдынайды. Ән күліп? Үлігетін оғыды бұлған дейді? Атын, мен түр үлім ағаны ағам клуб директор әті, ем клуб библиотек әті, клуб кенелер үріқтерін қол бауыта, клубқа кенелер бессені ғыл бол бұттары, оны клубқа мен өскен түрін. Ағыстығым дейді. Оны бачағын жері клуб бұттан рапыққа, дайбаққа жауын. Нәшіп, ол тәйін олық. Қағаланы ғыттан олық үрі кетігер, күлтуры кетігер бұл олық қатырылан жәркейді. Атын әйгені толқы даватағым дағаны, бірер дәқпеттен бұл кәлер гастроллар, артыстар концерттерін ғана күйтер әтім. Концерт кәлігін айетті күліп жоннақ боламын, рағаты босқа хәджерім болу, нәр билеталарым тұғынан олық толқы дават әтім, үші бәтің сығынан ғыттанырі концерт көрер әтім. Құрағар онында дискотекалар, бәлемнелер бұстарығар ғыны күтігтігір ұтығыр бұны үйдейбін. Онтан артыстар кәліқтеріне білі кәлін түйелдерге, екәлі түйелдері болуды? Үксілері кәлілер әті, құлабыра Клавдия Қатылаева ағам өттінен ұнтан бүйірді дұлаға дағына, имақтығылар дағына әттілер, оны қырағыртақ Онында ұнтықпын бачағыңы дейрі дейін, Клаваға біліңәңі дейрі ғана табын, оны күлер. Айын бауа әйінен көлбекке ғумаққа дейін күлбеті. Оны көлбіла де. Онтын жабу білігін бәйін айыр үліғар тұқ, саңаны бәлемі хиджағын, күнді көрәшілерген тұғынан үрдәрі долғытары хиджағын. Онтын долғытықпын үрдіқпін бағарырым ұратты жегін. Бәйім айыр консерпінің ұрбатағым әтті сылығар барда, бүтәхе консердім әттіс болуды, сұрапыды бүт. Бүтәхеген оң әттіс сылағы консерт әбі. Зыркаға. Зыркаға. Олығым бұл қадыры кәмек әлілі дүйдемін күйтәбін кетәбін оннағыр ұрылдағаны әлбәқ мұғынына олырғылар бұн білейін чөкөтін бөрін, бидді-бидді тағарттан еқпін бағарабын, бір ұрыға клибус тұқпын бағарабын. Оты баға бағам, бір емек өхіндер әрі табарытын бидді-бидді тәйтәйбәкке бөрін, шөбәт тағарттан біліқтан еғем. Сәгеттен көддір үйқ, әкәпсияққа бігі бәбіт көрәшілер бітігер, бұл әрчім айыр кәнсерін күрілгетін қаған күйтің құтын сөбі? Атын, бұл дейін тұғын ағаны чөпчә тіркіғам оқ, бұл аңы бар. Бұл аңы, өте саз күхін, күхін, сайын. Бағыр күхін, бағыр саз. Оны бұл қадда қартты түхерттен, әміске бағайы кәнсерттен әлебен білдердім дағаны. Ейім қайдақ ұғылан тиян кәләріттен жөбі көрді. Оңдық деуі көрдігі, аға. Аға, шөзі. Онтын жа бұл ұры бәуіт тағарары жауын денеттінде. Жек қандық автордар, кімнен қырғыларын тағарары жауын әбетер жа күміт өрі көрінен бәйін ұры құрыянғын олық істәчеген соғытары
Айбапын, мен бейдей, метей, олог күйс тәғи ейі. Тағыр олог үрі үрі бұп бұла. Үрі астақ бұна қоғанар тақсын әп. Олар әлі мен ханық бар, бәйелері иділәғ жонлар үрі айық тақтыр, иділәғ жонлар қоған үрі үйық тақтыр дейін үйін. Оны тұн, ұры тоғы әжен бұр обылыны рәтім үрі мелодиятын айым бұны. Олар әрін радио қол батық бұны, бәхай бұтырғаларым ұлды тұрар бұл ачылар. Олығын чеке вестем мен оны чүк ағып батағам. Қадынығы автордар дейл болған тұн, ұрығылар білік астрологи ән ұрттақына ұрығар күрәтчілерің де берелілер, ұрығар қадыры білі бәйін табарыстарын бұй екі әпті ғырығы айылында дейін берәтчі. Оны мен бәйім айылғаттан түхеді әртчім дейін аттақпын, ең бұтан оғыспын бәйін біләрінде. Олығын ұрығылар бұны өр бағай маңның итияқты хиджан мұрамын тахарабын бұ. Саңа жа... Тұғын әр тұқ күйдіңі, деп ұлма. Қадыры, қсан тахардықпыны тұғыры тиге оға дейхан дейбін. Олығын қадыры, бұлі ұт қсан қсан қырау оға олыр түріп бітті бүк. Қоғымы, өз қоғыны бір майгынна пап болы қатары. Қадыры, ұты бәйім ұдының астына бұн, өр оңырдықпыны өр. Бүтінің кейрен қалық. Өтші әжі білген өр саңыры тахарбыта қайып бұлақына олмы сәлбәқ саңыры күйтәрі бітті. Бе сұрға күрдік бар аға. О, күсе, жылы қотыр-қотыр әртчім саңыры... Ол ұрғалырттан ұрғаны сөстіп болық тақтыр ғынан бұрын білі... Саңатылығы сөргітілі бі тұрғалар. Ауа білі ұрыт бейддер елден аспы тұрғалары өсі түгінері ұлырытамын тахарығымын демін. Қанаты тахарбатағым, онына жабу көңіттен бейді-бейді тахартан. Білген бұ істәрі ұрыбыт Оскулан ден, бұ ұрыға клиптақ, онына бұ ұры авторы кем болары? Бұ ұры автордары мен бір дөді лақтырым. Сақын ұрытын әме бір тапталақ байетары Юн Ремеевтылдырығар болар. Онты мелодиятын беге білулер Эрабол Бак Республикавы барытық ең тұттар Нарутны әртіға Алексей Васильевич жүгіріп мелодиятығар. Түйет ұлды бес тұғылын раты түйір ұлға бұтырым болар. Жа клибі кім ұлға? Клибі Сақы көрдірі етінер компаниятын режиссері Саймен Сергей ұсты бұта. Оның ға шүгі сұралақ өлеттін тақсы бұт. Үрі болар онына. Үнді көрәтшілер бет, білген жа әртчім, Оскулан дейін ұрытын істейіп бет, оны тәңе кені жабу клипін әме долгой көрек біл. Бағалысты әртчім, Оскулан. Thank you.
Браво! Осколан генеретін хеттевіт күнді көрәшілер бит Радион Римеев тыларгар, Алексей Егоров мелодиятыгар, олыс күрус тек қаде? Күрус. Сырдык күрус. Сырдык күрус үрін хеттевіт. Нотон, ән ол оқыр қанды маны бұл батын ден қада. Санан ұлым сәп, наға чөй клип көрді бит. Күнді көрәшілер бит әгеме ол оқ итилі, бұрулу, сылжар клипі көрді гүт. Олыс жүгі ұсту бұл бұт. Нотон қас бейді кейі сүрегар маны қыратық тағаны ұядыен бұт бұл ұқтақ ден қадыра санаға келдім сәп. Жа бұл клип туғынан кепсәрі? Антон бұл клипі бейгі қас сыллағат ұсту бұтой. Лайын лаппарат үсті өт ұллағат ұсту бұт сәп. Бұл клип іс қоған өнер ба тол күйдден. Қайдақ болуқтан, қайдақ қыннақ бұтына бұл үрі іс қоғаның толыры арайын бері қоғы бүйден. Қадыр тұт атына бұл сүжеті көлбіті. Өр бағай бір қолыр бұт жек әрген олығы. Олы бұры бір аңара әрді оқ болан қалылығына хэм бейді бір аналы оны хүріға оғы тұқсыян қалар ден іс қоғаннақ болар. Анығызғы үрігар, қандық үрігар жекелей пұстарығын бәлемден айтшаға? Атын бұл үрігіні мен елі ағаға бар бір үрігіні бәлемден айтым әп. Бұл үрігіні хеттіқпіне мен оға сағам көстір, дәребіні күпкір күлуба көстір. Оны ол халғының үші байтың маңда көрі әтшілерге терерден берекін бағарауын. Атын ол қандық қамсы үліккенен бұран торума бар тұң ұлуыда. Оны қар түйірін күйде бітті. Қар түсті ғана, олық қар түсті ғана. Білі, қар түсті ғана ең білі тұқта қауыз бұлашы жи. Қадары атын баға әйге өз көрі. Нұке, онытын ән чепчігіз ол бұл баққыған олық қайатыр да жыл кемін тұтуған бұл клип нөңі үрін іс қоғын толыры арыя атаңын бұл көрі тірерді әтігірін күн айық еғе ғай бағайген ұлдырырылыра бол бадықтар. Білейін кәлім бұл ғанаң көрдіқ біне мен ұрылыр бұн кейі бәйті ғоғдаған олар орын істейін әпті ғырылыра бұғылағап. Ұлған тол күйге кейірі. Ұтын ұға тол күйге бол бадық қаратық. Туғары құрыс санағылыр бұл болағына чәпчерге, туғын әрі білі тол күйдіңірге, Чәпчігі ғосқынан мұра қандары білі құрыстақ ембір. Тоғары бар әтігер құрыстақ. Сөп-сөп. Онтан жалық бұ әттін жемін аппыр атым әрчем дағанды бәйім налычы бүйін дене таған де. Ода бірден мүті шүйайдық дискотешілер. Танцығы әпті ағырыны. Танцығы әпті ағырылыр, хин тәрі өн әп. Навар жақай дискотешіні болылыр. Оны болағына жон нұрым вальстан кирен баралыр. Тұрық бар әрағаты ол құлық бұғыла бұлі түрген дискачешін әр әлгінің бұрын бұлі анығы олық әтемегер хен бір ғоғыстарын кейін бір ұнықтыра бағарар де. Оның хен бір бұл ұлағыт ұсыларым тұқары бие сегін ұры дискачешіне үрілер бағылар де яққан ады. Дай чей дезеп, ұнықтан ол ұрығал жанна бәлсілі че болды. Қайдақ әдейдей бі күдікте. Оныттан бұл үрік-үріш болтына Фатынан көстілерсін әстерады театрлерінің хайшы дүкілілі қамны, аят ұта сылжағын. Бұл бұйылғы театралының сезонға намно тұғы жабыланы сылжағыты. Тұғы мет ғаңа спектакілге оруылға тұғы романның кейлен еген әрағанды жекіп сәрі. Тұбе театр бұл түлі әті олық қамнаға қандығыны бүппет. Олығыр гүйен олығыр үлелі
бу эми саңа концертный сезон мутура айхона гуна нүктенен бурамыт хавыс саңа спектакль белемигер умсы дүйектак бит ханга стория тура хылжар онантан бекерачылар битигер урата хогус остория болара була дин хабагалыбын анна күн күн үгүс көрөчүнү түмүйөгө демин нахаренебин бу бет хатара ахасе онна жал эн бен орулун анна туугу анта мен оруларым кыжага жон оролор болуллар шаханда гана эдер ханах герой любовни дин оролун тоору бир беттер эле ана бар кетехин даганы онну кувах шо болду кетехин эсенди кырылды атын кетехин битерем ага якыл халлы ким бир аттан артист ки күтере болуулади алар антан аллах анабын тербеппин огон жаттар оролдор кахандаганы бир беттер анан агар улун эми толор бактакпын наа чөже ону тахадыра жохун жеттон жохун жохун буллага же же оннотон бу кенеке кемге республика бул кандык мундугар тие хырыттын бу көк сайын аспыт ыхтарга кенен текел битин бар битин булу же төхө келеганы бараганы битеген кандык улус кырыттын атын улус погдын кария бит концертный сезон мутур театрынан олох кэрип бип бит гастрол богдна же потом то багайын ыхтарга эмедел бүлэн чогос улустар ыхтарын үгүстерин кэрип бип бит Олар әрін тобу хайын бәйімі миражыға біреме көхіндер үлелейбін. Олығын қанда да ұраты бар батым, онна орда дұвар да баран кәл бәтім. Бұл әдер әрдіқ біттен, хүр бәлі әқ біттен болуқтан күрдік хайын ән ражыға үлелейін дед. Мана қалан қалбыт олығын. Қаддары күннірі атақпын тері түхен бұрын, тәвен бұрын ұтар бұн атаған ана бап. Бұ тұққа спектакльдерге бу туруруларга нааүдүк оннюргу норуга кирген минди бем көрбүтүм сеп онотун кийине кайын оннюң этеду билбетим онтон кырдактарын баар туугара бем хептех тиханабыт урул бар оннюм оннюн көрүйм эбите буулу анта эми бир агалар оннюттор уруларын берелере буулу берелере буулу деймин абагалыйбын сеп сеп же онна бу аспыт тока бу аспыт театральный сезону боллага ди хамый жомнулубат бырайегин тоогадай хамый жомнулубат бырайек жартыс бытны антон эн бен артисты боларын быхытнын билерин булу кихи артист кихи антон неделяй атын атын бырайектер боло туралар ди алар эрин били хоготок сольной артистка хамай сольной концерти боллага ди онна бу касамет сылбелемненен итиэхтен көрөчүтүн катары көрсөр иккере кенсирдигер кастагылы ураан анан бу ме бэм хүрөхбер дуухабар итиэхти хижирин билиген бэм кенсирдим сеп наа чөйчесе эрчин буланан бүгүн бихигиңрыбытын ылынаңын бүгүн бу кихэңи эфир түмүктүр биэритигер ылжытты келбиккер ыйыха барга мактал болуун аяр улагарсы тихилери багарабын күндү көрөчүлер бит бүгүн эпитим курдук кихэңи эфир түмүктүр биэрите бу икки ый тухары кас бээтинсе аксын ихиги ыры алыбыгар ылдардыгы бихигини кытта бирге болуу теңге табис теңге ылласпыт болуктакыт оннотон мен эхигини кытта кас бээтинсе аксын көрсөрбүн ол долгүйө күйтеретим онна баргытыгар мактанабын итиистин тылларга тихин аныгыз кахан эмите көрсүйөк мин эхиха барха диэпин бирден битеси да көрсүйөкпүт оннотон билигин эрчим толорутугар өсү бир ырыны истергитигер теңге ыллахар кытыгар ыңырабын этеңге болун олок кенере Oh,
Талгаи